Jadi secara khusus mungkin tu apal amanami inanami lasmarohamuna tu gajang nama umur muna tujulan nuarion payuhut ihut pahopu duk sahat tapa sahat adat parsari peon di apalagi lekta di bagasas sadarion. So ini mah saat ni hatan nami tu hamuna keluarga besar. Sonari donon nami tu pengantin berdua tu anak nami Wira dohot inang parumain. Donon nami mah tubuan lama tubuh sikoro di ron di berbatua. Tubuan lama hamotong tubuh dong amuna saur matua. Asa tubuh mapinasa jonok tuburan di pitola. Tubuh matong dihamu anak namar pangkat. Doho boru na tibo mars sekolah. Atong paujung nami ma hata nami sahat ni Solo. Satu betean satu tigaras. Toho di rodang di bulan. Asal leleng mahamu pengantin leleng bangolu. Hipas-hipas jela horas-horas ala takas hamotong si olo itu. Atau mamang pade nami. Nung abe sahat hata nauli hata nadeng sian hami. Punguan harianja boru bere ibe bere nalong di kota Batamon. Nang rumah hami madaboton nasida song petuduhon. Holong nabi tu nasida pas atau nabi aka perbuani holong. Punguata adong anggaran oti godang amang inang lasmarohamu nama jalo. Tuhan tama na pasahat pas-pasuna. Para musik nami, baca lang pa, kodang kabar to siya. Gabi, Mang, gabi.